media korte atum aphan akero pilo, nelitum nangtum aphan kehang ateng, chopha ateng nangtum kevang apot, nangtum aphan choro parpiklo. Nelitum pini kenangsot alamthe itum media hoi pen rat aphan kethan kangtung, kachiningri kangtung alam kepaklangji aphansi nangtum aphan chopha ponlo. Lasi neli lamthe jaji aphrang nelitum song party along klem rapet ajirpo atum pen kachepachini atum alam neli than ponlang. Pini nelitum do alangli men lake Gobind Rongphar, alangli APHLC Jiribam along Central Committee along Joint Secretary alangli, lapen ke non bangso press meet along chetongdun do, nelitum kami abang alangli men ke Adronis Ronghang, alangli Publicity Secretary. Lapen asong lapu pini ingkona chetongdun dolang, alangli men ke Moses Rongpi, alangli APHLC Central Youth Wing along Treasurer. Lapen lason thaksi nangchetongdun dolang pini nelitum along, alangli men ke Rangsina Teron, alangli Finance Secretary, APHLC Youth Wing Central Committee along. Lapen lason thaksi nangkedo thulang, alangli men ke Bidya Sing Terang, alangli Equipment Sports Secretary, APHLC Youth Wing along Central Committee along. Lapen neli nangtum aphan pini media hoi along kaningje kangtung ke lahelo. Non malom itum arjulonglo suluk sodak asonsi Karbi Anglong isi atum nangjap asonsi nelitum thekdam longlo. Borjan ahavar keparlo pon along APDCL pen dak solar project akam keklem kepangchengji aphansi kechesik chedang loklo pu nelitum arjulonglo. Halabangso solar project along APDCL company along kedun alongle ahemphu atum an ning ingsam vangve pusi birta nangkoli. Lapen nelitum ta chinidunlo, Borjan ahavar along la solar project along kedun alongle ahemphu atum an aning kangsam ave. Alangtum aning keduk pensi non kedo. Alangtum thekdam long. Lasi kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum keja atum, Karbi Anglong inglong arat aphan langplot pen lapuson asai keklembom nang non ta. Athe ke lahelo, Karbi Anglong along four lane nangkelut pen inglong arat atum alongle kenahok kelong nangji atangka latum aphan pi vangve pen ajok pahangjo la four lane along alam kita non pu an ajut vangvelang. Lason thaksi non angko dak solar project along ta longle kedun ahemphu atum aphan pahangjo lilo. Kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum keja atum inglong arat aphan an langplot pen kam keklemlo ma? Non nelitum thekdam longlo, adhok atum High Court ta case kipi atum dolo. Laso aputhak kachingki dam lason nelitum arjulonglo. Kopi apot lapuson klem nangkok ke? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum inglong arat aphan chinik ra dino. Council keja atum halo rat a-guardian lo. A-guardian atum jongsi arat aso aphan chinik thurong pulote labangso adet ke, labangso akhei ke lake langni ni det pulo ke. Lasi nelitum ahin pen, APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen, Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan kachiningri kangtung ke lahelo. Rat atum aphan kopisi kipi nangjima halaso ateng pinon, pi pajirnon. To ahin pen bang la solar project ladak kibikok ke thang kasiksak ave pu jalo ma? Kali, nelitum ke lake objection, hak kecheng pen ta labangso solar project aputhak pen nelitum objection lake. Oppose lo nelitum ke, binangne pusi nelitum ha spot ta nelitum lo ke pidam cheng. Arong arong damsi nelitum chingki thanlo. Chethanlo hadak gaonbura atum alang pudunlo lake nelitum chedonde sa atum kachara dunvek nangji. Kachara dunvek nangji pu pensi nelitum press meet kan ta batai batai lo nelitum kedam dam kan pinangne, council ke chingki lahai dolo. Seta atum non ke jabardasti si klemdetlo ke di. Nelitum ke jakong ave non ke. APHLC atum non jakong avelang. Nelitum jongsi kedamtang MP jongsi sar J I Kathar hai de puson te laso solar project cancel at. Ahok alam lake. Sitame non itum ajakong ave. Netum la ko-an si la pine rat atum ajakong lasi pine itum charjak bom chot. Lasi rat ajakong kethetang kata ne kekroi do. Rat ajakong halo kethenei. Lasi la council keja atum ta rat ajakong halo ke aman pinangji. Langrok nangne lake. Lalo. Lasi nelitum ke labangso solar project aphan ke amut pi ke netum ke pinangne pusi non la puthimlo. Lasi latum joborjosti pen latum klemdet pusitame rat aphan ke at least alongle adam ke akam ahokpet pinangpo. Lalo non demand abang ke. Lalo. Keklem asonthot non solar project along abang klemri non. Puta ang-ang si lake leader pu. Ang-ang ti kehingno ke di. Nelitum karjudun long ateng pulo tangte non solar project along longle kedun atum aphan APDCL a company pen kepanong ateng atangka rat aphan pipe pusi nelitum arjulong. APDCL pen kopisi kepanong ma halabangso atangka latum 80% ke council keja atum si cherai detji pu alam si nelitum arjulong. Lasi nelitum ahin pen kachiningri kangtung ke lahelo. Ahokpet abang ke halabangso 18,000 bighas alongle abang ke rat atum ke pi ingtungte APDCL company aphan. Sita non ke council atum joborjosti pen lake thijoklo. Lapusi nangtum thilo thilo, non abang ke rat aphan alongle kedun ahemphu atum an aphan APDCL a company pen ko-ansi tangka kapanong ma, halaso ateng pivek nangji pusi nelitum ahin pen nangtum council keja atum aphan nangchiningrilo. APDCL a company pen ko-ansi atangka kapanong ma halaso ateng pilo pulo tangte nangtum alongle thijok basta aning kangsam asapso kedoji. Sitame nanglitum jongsi ko-an ma kepanong ateng atangka rat aphan pipe pulo tangte lake rat ta aning samsi. Lapen nelitum APHLC Youth Wing pen sitame lake nanglangdunding ke lake un-e. Lasi non nanglitum aphan labangso social media ahoi pen nangchiningri kangtung ke lahelo. Council along CEM, EM pen danglok, Land and Revenue EM pen danglok, dak Principal Secretary pen danglok, dak I Secretary pen danglok, Joint Secretary do-an aphan kadokave aphan nelitum ahin pen chiningri kangtung ke lahelo. APDCL company ateng, APDCL company pen ko-ansi rat aphan kepanong ma longle atangka, jirat atangka, thengpi thengphrang atangka, hadak Setronala do, Setronala sen, halahai atangka aron ateng pen latum aphan pilap nangji pusi nelitum ke nangtum aphan chiningridun. Jongsi nanglitum jongsi APDCL company pen ko-ansi kepanong ma halaso atangka ateng nanglitum pipe pulo tangte nelitum kevangthuji arni sodak pen nelitum chesong nangkokpo. Sai jokje nelitum chesong nangkokpo. Lapen halabangso kachesong along abang ke nanglitum nelitum aphan adai nangtinlongle. Lake nelitum chesong vekji, lake nelitum kachingvai tang alam lo. Jongsi aron ateng pen nangtum pipe pulo tangte, lapen APDCL pen ko-ansi kepanong ma halabangso tangka, halabangso alam ta nelitum chini pemil. Ko-ansi company pen kepanong ma halabangso tangka. Chiri silong ko-ansi longle aphan kepanong pilo. Jirat aphan ko-anlo kipiji. Hala hui ahisap ke nelitum nongdo. Lasi nanglitum hala APDCL company pen ko-ansi kepanong ma halabangso ateng rat aphan pilo pulo tangte mesenpo, seta pipe pulo tangte nelitum sodak pen nelitum chesong. Lake nangtum aphan nangkether pu ta kalilo, lake nelitum ahok alamsi kaningjelo, lapen rat aning kehang ta lahelo. Pen rat atum nangchiningri ateng lo, non nelitum lam kaningje ke. Lapen nelitum aning kehang ta lalo. Lasi alongle ponlo ponlo seta, hala kelong nangji atangka abang ke rat aphan pivek nangji lake. Ephrang kopi tong plang kone lake, nangtum si lake, a guardian lo pusi guardian atum si adai che-en nangkokpo lake. Lapen sonni alam, non along social media along kachethang plup isi alam dolang. Juno dak alam lake. Karbipi atum aphan langplot langplot pen bang akhei atum kacholangrem. Lapen neme hingno a video non viral o video, social media o. Ethe alam neli kepu angbong abang lalo, hala kepaviral abang ta aphu keplengple abangsi lake paviral lo lake. Pen soni abang ke hala kechoklem vek atum ta lake henodak asai si choklem. Kopi athelo? A film si shooting nangtum rat nalo itu. Pi aphan lo. Sitame ningduk pame alam ke lahelo. Pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council keja atum labangso junudak atomon nangjap seta latum kepangsamji aphan, kepameji aphan, itum environment kepameji aphan kam keklem itum thekdam longle. Thekdam longledet ajoine si nelitum amephu pen press meet ingnilo. Hala aphrang ka viral cheng komane, Kramsa hem asor mane, alam. La-an ta hala BJP along keja atum ke alangliphansi ulta mane ka-oppose thu. Lasonsi itum thekdam longlo. Lama halaso bangso video viral det pen non ako aphi ta hini kethom a video ako viral lo social media along. Lake alangtum kepangkri ba pulo. Lasi lake inut banghini aphan lake kanohok lapu kali. Lake itum a-society aphansi lake kanohok binong lo. Lapen kevangthuji arni itum a-society aphan kanong mo do apo. Bang anut kaprek akhei atum ke itum aphan kangnek dunchoi lo. Akhei le kijum pen. Kethek le kethek o akhei pute itum kali. Kaphihu, kaphihu akhei. Aphrang kedun o pute kali. Itum kethek kiri ta jungpik. La angbong ta lapuson lam juno akam langno si itum aphan non ke lapuson nangkeklem la bang akhei atum. Sitame laheihui atomon langno pen kepangsamji aphan council pen thangnat kemesen lapu asai kedeng itum thekdam longle. Lake ningduk ni melam. Lapen administration atum kopi apotsi la kachoklem vek, kachoklem vek atum aphan nep pen ahok akangsai pipidetlo. Ta ahok akangsai ta rat athengno paklang nangji. Kangsai abang rat athengno paklanglo pulo tangte kevangthuji lang anut kaprek atum ke kachomathaji aphan haihedet. Lake mesen nangthek kali ke. Lasi administration atum aphan ta nelitum ahin pen chunri kangtung lalo. La non kechoklem vek, kechoklem vek atum aphan immediate latum aphan arrest nangpo. Lapen ahok akangsai latum aphan pi nangpo. La asapso ra district along, asapso ra akhei along lahai ot langno kam keklem atum aphan pilo administration atum nepon idetji ma. Ha Singhason anglong konane atok kachingkep dunjoi aphan bang nepthek ke police atum. Konane anglong angkep kedunjoi atum aphan nepthek ke, people atum nepthek ke. Lasi nelitum ahin pen chunri kangtung ke lalo administration lapen Karbi Anglong Autonomous Council keja atum prapjin pen labangso atomon kepangsamji aphan, kepameji aphan alangtum sai deng asonte pusi nelitum chunri kangtung.